Yo soy Cami y hoy les voy a mostrar haciendo slime de nuevo. Esta es la parte 2 de haciendo slime, entonces ya saben lo que vamos a necesitar. Bueno, les voy a decir un bol, una cucharita, plasticola, en este caso yo estoy usando estas, y jabón líquido. Yo estoy usando la marca AC. Estoy usando la marca AC. Ustedes pueden usar Ariel o AC o pueden intentar poner un jabón líquido que les sirva. A mí el que yo conozco por aquí que me sirvió, que lo usé muchísimas veces para hacer este slime, es el AC, pero el AC también en vez de usar solamente AC pueden usar Ariel. No le puse, nada más que no ven que estos pedacitos rosas estaban en el tarro. Todavía no le puse, pero que le quiero sacar de acá esto. Voy a ponerle un poquitito de jabón líquido. Ven que la tapita tiene, bueno, no sé si se ve ahí que tiene la tapita, sí se ve. Entonces le quiero sacar eso. Le puse jabón líquido, así, y ya se está saliendo. Miren, ya saqué un pedacito. ¡Ay, es re lindo! Me encanta su color. Es como que... Oh my god, oh my god, oh my god. Bueno, ya hicimos un mini slime, mini. Un mini. ¿No se acuerdan del sorteo? Al final no lo hice. Bueno, no lo voy a hacer porque... No sé, no tengo dónde, porque por acá cerca no hay lugares donde... ¡Ay, mira ya! Donde podría yo ir a mandar por correo. Tengo que ir, si no, hasta Capital. No. Tendría que ir hasta San Telmo y no. Ay, está saliendo. ¿Usted está haciendo todo mal? Oh, Jessie, lees un libro sobre el uso de accesorios. Gran avance. Admitir que uno se equivocó es el primer paso. Cuidado, o mi segundo paso será tapiar la puerta de tu cuarto. Es un libro sobre niños. Espero que tenga un capítulo sobre la ira mal usada. Lo lamento, pero es que me preocupa Suri. Según este libro, debería superar... No sé si se ve que acá tiene... Ahí salió. Dije, porque hay una araña en mi casa. Ahí había una araña y dije, y la tiré de ella. Como mi madre. Tiene el bigote y la adicción al juego. Estoy mirando Netflix en mi casa. Me aburrí de mirar Netflix. Y dije, el celular estaba cargando, tiene 68 ahora. Y dije, me voy a poner a grabar. Aburrida. Pero bueno, me voy a poner a grabar porque no tengo nada que hacer, aunque nadie ve mis videos. Pues voy a recomendar a la gente de acá de donde vivo. ¿Listo? Ahora voy a agarrar un poquitito de jabón. Así que esto es lo que me quedó. Bueno, tengo otra botellita. Voy a poner un poquitito de jabón. No sé si se ve ahí. Hace tiempo que se siente solo. ¿Será que la pierna de Bertrand lo abandonó? Voy a mostrarles el slime. Ahí está la plasticola, no sé si se ve.
Ahí se ve la plasticola. Uy, se me estaba cayendo. Le voy a poner el jabón así. Creí que era mía. Soy del Yo equipo me de pongo Jake. esto, ya está. ¿Cómo cambias en mi equipo? Sí, con esto ya está. Cambia tu edad, altura y abdomen. Bueno, les voy a mostrar la cantidad que yo le puse si van a hacer Llenos de comida. una cantidad que yo... Esa cantidad le puse. No es más que un perro sobrevaluado. Hey, look, ven. Mira, mezclar. Sí, con eso estaba bien. ¿No quieres tomar con él? Con el sobro. Yo estaré aquí en la sombra con mi Pero yo lo voy a poner. Ay, mira, me gusta meterse con el sostén de coco. Debería usar filtro solar. ¿Qué estás diciendo? Bueno, me quedó feo el slime. Va a ir lo primero porque tiene mucho jabón así. Después le tengo que poner más plasticola. Por ejemplo, Tiene mucho por jabón. ejemplo esa niña. Me sobró. Se pica la nariz. Se me Eso metió. tiene hambre. De acuerdo, me haré amiga. Si no entabla pronto amistades de verdad, va a terminar caminando al altar con su novio imaginario. Luego va a tener hijos imaginarios que jamás vendrán a verla con sus nietos imaginarios. No necesariamente. Perdón, Podría me ser equivoqué. útil. Bueno amigos, ya saqué el pedacito de slime que estaba metido ahí. Tengo que tener la charla con él. Le voy a poner más plasticola, pero esta vez volvemos a poner un nuevo. Ahí le puse. Jessie, tengo una nueva amiga. ¿En serio? ¡Ah, qué bien! Se llama Nana Banana y es mágica. ¿Otra amiga imaginaria? Prefiero la que se pica. Aunque use el dedo completo. No está quedando nada mal el slime. Lo único que queda mal es que estoy mezclando dos plasticolas. Pero es diamante esto, queda muy lindo, diamante. ¡Ay, miren! Wow. ¡Pan de la cola! El señor Kipling es un reptil Romeo. Quietos, hippies. Puede que sea viejo, pero aún sé luchar. ¿Salimos corriendo? Creo que podemos salir caminando tranquilamente. Señor, ¿Sí? nuestra mascota escapó y vinimos a buscarla. Oh, nunca vi un perro salchicha de ese tamaño. Amigo. Oh, uf, y parece que pierde aire. Y no quedó feo porque se puso blanco, así que feo no quedó. ¡Vamos, Fido! Pero bueno, voy a mandar unos saludos. Quiero mandar un saludo a Belén Balaza, a Belén Arducese Jessie, hace 12 horas que el señor Kipling no ve a y a su nadie novia. más. Se mueve como si fuera un animal. Él es un animal. Es un lagarto enamorado y yo su cómplice. Y a Mariel Kai. ¿Por qué no me dejas ayudarlo con su Que delito? nunca va a quedar. Ah, Dani, lo no podemos voy a ir más mezclar. lejos del señor Kipling Llegó el de momento de Si la se hora. siente solo, tendrá que hacer Llegó lo que la hacemos hora de todos. mezclarlos. Ya los estoy Comer helado y mezclando. escuchar canciones tristes. Estoy mezclando el blanco con el transparente. Solo te diré que he ganado millas de helado en chocolate. Voy a a cortar el video hasta que, porque si no, no sé qué pasa, porque me da tiempo y en un momentito, hace 8 minutos que estoy grabando, güey. Limpiar los baños, celebrar. Uy, ya tengo poquito tiempo, chicos, tengo que cortarlo Es en y... serio. Maquinarios de Suri. Te preocupas demasiado. Yo tenía amigos. ¿Estoy grabando todavía? Así. Bueno, como ven, así me quedó el slime. No está feo, feo no está. Él está pasando. No creo que necesitemos todo eso. Estoy hablando con Rabí. Bueno, yo le puse otro slime para hacer pixel slime, Necesitamos un que es objeto un con poquitito cinta, más grande. sobre suerte, con No, más pequeño. Chicos, no necesitamos No, nada. no sé, vamos a hacer Solo hay uno. que levantar al Dino. Calla, mujer. Ponte a surcir, a cocinar y déjanos hacer a nosotros. Son herramientas y son útiles. Ustedes son inútiles. Hasta luego. Voy a ponerle más plástico, ¿no? Hola, niños.
pantalla solar? Porque se pelan. Grandioso, pero más divertido. ¿Por qué la señora Arthur está en nuestra casa? ¿Te viste así y solo preguntas eso? En India, los ancianos son reverenciados por su sabiduría. Bueno, como ven, así me va quedando el slime. Pero Está quedando esta lindo, señora feo, ¿no? es una banana Además tiene un chiflada. color súper lindo. Yo lo voy a pintar de Voy por rosita. servilletas. Y... Oye, Suri. Va, no sé, En mi capaz que lo dejo en ausencia nomás. celeste, porque tiene un Esas celeste diamantina. payasadas. Capaz que lo dejo así, después voy a comprar. Y ahora más tarde me voy y compro un brillito. No sé. Oigan, Entonces yo pienso seguir. Jessie dice que si comemos postre antes de los vegetales, Esta es parte 3. Esta es la parte 2 haciendo slime. ellos no solo se comen tu tarea. Tenemos un lagarto. Me encanta. Bueno, pongamos los vegetales en la bolsa. Vamos. Tu mejor amiga ahora es mi mejor amiga. Hagan como banana pisada y escúrranse. Mira, bueno, no está ¿Cómo bonito. se te ocurrió eso? Miren, le gustan. Así está muy bien. ¿Alguno me dice por qué hay restos de vegetales que conducen hasta aquí arriba? Tiene un- Para Miren no qué grande perdernos que quedó de este regreso slime. a la sala. este departamento es enorme. Con muchos y confusos pasillos. Es un laberinto. No tienen que darle sus vegetales al señor Kipling. A. Ustedes necesitan las vitaminas, son muy buenas. Y B. Eso sería D. ¿Vómito de lagarto? ¡Asombroso! Chicos, van a limpiar todo. ¡Ey, ey! ¿Qué hace este dinosaurio aquí? Ya sabes que entablar una relación a larga distancia es muy difícil. Ya, compréndelo. Chicos, para mí es difícil tener que lidiar con una señora banana. Prefiero no explicarles a sus padres que fueron a la cárcel por robar un dinosaurio. Oh, igual jamás habría funcionado, Kipling. Tú eres Piscis y ella es plástico. Damas y caballeros, ahora haré que esta banana desaparezca. ¡Estuvo asombroso! ¿Cabe un elefante en un sombrero? Lo intenté un día, pero el elefante no quiso meterse, entonces lo empujé. ¿Jessie, estás bien? Oh, te dije que esas puertas de establo eran útiles. ¿Quién es? No parece ser un buen momento. ¿Una cáscara de banana? ¿Quién lo habrá dejado en las escaleras? ¿Por qué me miran a mí? Vamos, Jessie. Haz lo que quieras, sin perder la cabeza. O no podrás ¡Basta! ¡No puedo respirar! ¿Todo es broma para usted? Pues hago bromas, soy una payasa. En vez de evadirse o perderé la cabeza. No es divertido cuando tú lo dices. ¿Estás echándome? ¿Por qué? Porque creo que es una mala influencia. No, no lo es. Ella no me cambió en nada. Yo tengo mucha personalidad. Vamos a hacer Gracias, Suri. Pero Jessie que es la el jefa slime se banana vea más aquí. bonito. Esta Miren qué banana bonito. será. Bye bye.